1 to 12. Praise God, nag-move na kita han panibag-o nga chapter. Tapos, ako na la it magbabasa hit passage ta yana. Magpe-pray la anay kita. Yes, Lord, Father God, amon pinagpapasalamat ha imo yana nga aga, it imo kaparaanan, hit amon pagkakatipon-tipon dinhi para pag-adman, mamati hit imo mga baraan nga pulong. Holy Spirit, we invite you today nga ikaw it manahan, manguna ha amon nga tanan nga amon hibabaroan nga pulong in magtatanam hit amon mga kasingkasing ngan magbubunga hiya, Panginoon, hit amon mga kinabuhi. Holy Spirit, I pray, Lord, nga hi ako liwat nga magsi-share hit imo mga pulong nga gagabayan mo ak, nga ngatanan nga magawas hit akon baba in magtitikang ha imo, magtitikang nga may love hit pagsi-share hit imo mga pulong. Yes, Lord, Father God, ma-bless kami ngatanan dinhi nga namamati hit imo mga pulong. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Yes. Praise God, yana nga aga kay gintagan na naman kita hin panibago nga chance para magbasa, mamati hit mga pulong. Pabasahon ta yana it Matthew 14, 1 to 12. Ang pagkamatay ni Juan na tagapagbautismo. Nang panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na pinuno ng Galilea ang tungkol kay Jesus. Sinabi niya sa kanyang mga opisyal, "Siya'y si Juan na tagapagbautismo, muli siyang nabuhay, kaya nakakagawa siya ng mga himala." Ipinahuli siya noon si Juan at ipinabilanggo. Dahil tinutuligsa ni Juan ang relasyon niya kay Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinasabihan ni Juan si Herodes na hindi tamang magsama sila ni Herodias. Gusto sanang ipapatay ni Herodes si Juan, pero natakot siya sa mga Hudyo dahil itinuturing nilang propeta si Juan. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw para sa mga bisita ang dalagang anak ni Herodias na ikinatuwa naman ni Herodes. Kaya isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingin dito. Sa udyok ng kanyang ina, sinabi ng dalaga, "Gusto ko pong ibigay niyo sa akin ang ulo ni Juan na nakalagay sa isang bandehado." Nalungkot ang hari sa kahilingang iyon, pero dahil sa pangako niyang narinig mismo ng mga bisita, iniutos niya na gawin ang kahilingan ng dalaga. Kaya pinugutan ng ulo si Juan sa loob ng bilangguan. Inilagay ang ulo niya sa isang bandehado at dinala sa dalaga. At ibinigay naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Ang bangkay ni Juan ay kinuha ng kanyang mga tagasunod at inilibing, at ibinalita kay Jesus ang nangyari. Amen. So, yana na, no, an aton pagbabasahon yana an pagkamatay ni Juan Bautismo. Hit English ngani, it title hin hit iba, it kuan, The Last Prophet. Asya it title hit English, The Last Prophet. Dinhi, parang pagbabalikan ta, magkakaroon kita hin history about kan Herodes. Di ba, dati, an nahinumdom pa kamo kan Herodes, an dati nga great, great king nga tinugis niya hi Jesus, han baby pa hi Jesus, han hibaroan niya nga may-ada Mesiyas nga tidatang, pinatay niya an lahat nga mga kabataan nga lalaki. Yanhi nga Herodes, dinhi hit passage, diri na it hiya asya nga Herodes. Yanhi nga Herodes nga pagbabasahon dinhi ha Mateo, hiya na it anak han Herodes before, ni King Herod, di ba? So, kasi dati hi King Herod, may-ada niya tutulo nga mga anak. So, usa na dida hi Herodes, nga yaan hit Book of Matthew nga aton ginbabasa. So, hiya hi Herod Agrippa hit English. Usa hiya nga masama daman nga tawo, katulad hiya tatay, hi Herod the Great. So, hi Herod, dida, han aton ginbabasa, nagkuan hiya nga Iya inasawa an anak han iya bugtong nga hi Philip, ida hi Herodias, asya hi Herodias. So, nakita ta dida, ano, nga nasugad dida han 14 to, nasugad nga, "Siya'y si Juan na tagapagbautismo, muli siyang nabuhay, kaya nakakagawa siya ng himala." Dinhi, iginiistorya na la an past. Kasi dinhi, di ba, nakabati hi Herod kan Jesus. Nga hi Jesus that time nga nagmi-minister na, nagsi-share han mga pulong. So, naalala niya hi Juan, nasugad, hiya it hi Juan nga pinatay, nga muli hiya nga nabuhay, kaya nakakagawa hiya hin mga himala. So, yana naman, may-ada ta mga dinhi hibabaroan, pag-uusapan ta tutulo nga bagay dinhi han from 3 to 12. So, pag-aadman ta dinhi nga hibabaroan ta, no, nga it kingdom, makukuan talaga, no, will be rejected talaga. Diri tatanggapon kun ano it katotohanan. So, dinhi, maaram kita nga Herod dinhi it aton babasa, nga nagkuan talaga hiya, nga an iya talaga pag, ata na exact term hit acting like a fool hit Tagalog. Diri ko na. Nga. Fool or acting like a fool? Hit Tagalog, it iya parang translation, acting like a fool. It iya parang, ano ba it Tagalog it acting like a fool? Ikaray gud nga exact nga kuan, acting like a fool. Diri, ano it sentence? Hin-o nga, hin-o it tinutukoy? Hi kuan, hi Herod. Ay, ayun, parang umarte siyang walang alam, parang nagkuan hiya nga wara niya aram tungkol kan Jesus. Parang sugad an iya iginpakita dinhi han aton ginbasa. So, makikita ta nga may-ada niya aram kan Jesus, pero diri niya aram it katotohanan, it totoo kan Jesus. Di ba, maaram hiya tungkol kan Jesus. So, dinhi aton ginbasa, di ba ngani han nagkaroon hin party na sugad didi. Babalikan ta an nangyari nga han nagkaroon hiya hin, han iya party, han iya birthday, nasugad hiya han after magsayaw hat nga bata, nasugad hiya nga, "Bubuhaton ko ngatanan hit imo hihilingon ha ak." Pero, diri talaga niya karuyag nga patayon hi John the Baptist. Pero di ba kasi, sorry hit word, pero foolish kasi, di ba, it iya translation kasi, nagpakatanga hiya, nga diri niya inisip an ginwi-wish han bata. So, dinhi, iginpapakita ta nga han pagsiring han bata nga, "Gusto ko pong ibigay niyo sa akin ang ulo ni Juan na nakalagay sa isang bandehado." Tas di ba, nasugad nga dida, "Nalungkot ang hari sa kahilingang iyon, pero dahil sa pangako niya na marinig mismo ng mga bisita, iniutos niya na gawin kahilingan ng dalaga." Di ba, dinhi nakita ta nga hi Herod, na diri hiya nasugad nalungkot. Na-sad hiya, nalungkot hiya han kahilingan han bata kasi nadiri hiya nga pagbuhaton at niya, at nga bagay. So, wara niya kaisip nga han iya pagyakan nga ngatanan bubuhaton ko ha imo, it imo hihilingon ha ak. Di ba kasi nga, an nanay ni hat nga bata, asya nag-udyok daman nga, sige, asya it hilinga, kasi karuyag nira patayan hi Juan. Kasi di ba ginkukuan ngani hira, gintutuligsa hira ni Juan nga, "Maraot it iyo nga ginbubuhat, kalapastangan it iyo ginbubuhat." So, di ba? So, hira, syempre, kasi hira aram man nira nga malain ira ginbubuhat, nahadlok hira nga, nahadlok, siguro naaringit hira nga may-ada nagsisiring ha ira nga, "Hin-o ka la, tawo ka la nga pagsidngan mo kami nga mali it amon ginbubuhat." So, di ba niya ginbuhat didto ni hat nga bata, waray nabuhat ni Herod kundi patayon hi Juan Bautismo didto han prisohan ngan inihatag an ulo didto han bata. Didto naman han aton ikaduha, di ba, nasugad nga At kuan talaga, the kingdom will require a sacrifice. Nakita ta dinhi nga may-ada sacrifice hin istorya, no? Kasi Juan Bautismo, grabe an iya pagsakripisyo. Grabe nga ipinakita niya nga may-ada Ginoo. Kasi king iti, I mean, diri ngani king dida hi Herod han istorya, kuan hiya, gobernador, gobernador general hiya. Hataas an katungkulan dinhi ni Herod. Pero waray niya kulawi an estado hat nga tawo. Pinakita niya kon hin-o an Ginoo, matapang niya gindara an salita han Ginoo, nga ginsumatan niya hira Herod, hi Herod ngan Herodias nga mali it iyo ginbubuhat. Maaram hi Juan Bautismo kon ano it mangyayari ha iya. Maaram hiya nga pag iya it ginyakan nga, maaram hiya kon ano it kahantungan niya dida, di ba? Hi John, di ba, grabe an iya pagiging faithful follower kan Ginoo, nga bisan makuri, ginbuhat niya. Hi John, ginbuhat niya bisan it nga, it cost, it kuan ba, it kapalit it iya kinabuhi. Hi John, ginbuhat niya kon ano an tama, ngan kon ano an, aram niya an tama ngan mali. Di ba, iya ginyaknan hi Herod ngan hi asawa nga mali, nga kasalanan ira ginbubuhat. Yana, di ba? Yana nga panahon naton, it pagkinabuhi or it kabuhi para kan Jesus yana, damo it mawawara ha at, di ba? Minsan kapag hi kita, aram niyo, kapag nagsunod kita kan Jesus, kapag it at kinabuhi ginhatag ta kan Jesus, pansin niyo, damo it minsan mawawara ha at. Sangkay. Minsan pa nakakasad sabihin, pamilya nim. Damo it mawawara ha at kapag, kasi nga, it needs sacrifice. Kailangan, ginre-require hin sacrifice. Kay ano nga may nawawara ha at kinabuhi? Minsan kasi, kapag, di ba, hit at experience naton, aton yana journey, aton paglakat kan Jesus. Kapag nagsusunod kita, an aton dati nga ginbubuhat, diri ta na ginbubuhat yana. Example, dati han may-ada ta barkada, syempre, kapag barkada, di nawawara an irignom, kasi asya nakasanayan. But now, praise God, nakilala ta na hi Jesus, dapat diri ta na ginbubuhat. Di ba? Dapat diri ta na ginbubuhat. Yana, syempre, kay masiring kita hit at sangkay nga, ay, diri kasi nak it nag-iinom, kasi diri it maupay, diri it maupay, overall, diri hiya maupay ha lawas, diri maupay ha pagkulaw hit Ginoo, diri nakakaupay ha akon. Syempre, it magiging reaction hit at sangkay, iba, lalo na kapag wara nira Jesus it ira kinabuhi, iba na it ira magiging action, diri na nga, babayaan ka na nira, diri ka na kasi belong, di ka na ha ira makakasunod it daloy hit ira barkadahan. So, maiiwan ka talaga. So, asya it pagsusunod kan Jesus. Sometimes, kailangan ta mag-i-sacrifice, igsa-sacrifice ta it karuyag, it at time, ngatanan nga mawawara it at sangkay, it aton mga, it aton hingyap. Di ba, may-ada ta mga dreams in life nga kailangan ta bayaan para magsunod kita kan Jesus. Kasi sometimes, it aton sarili nga mga pangarap, diri align kan Jesus. Di ba? So, pero, worth it. Worth it nga i-give up mo ngatanan para kan Jesus. Di ba? Mas makuri, di ba, nga nabubuhi ka para hit im sarili, nga ngatanan mo nasusunod it imo karuyag, nga nabubuhi ka para hit im sarili, nabubuhi ka para hit kalibutan, nga ngatanan hit han im dreams natupad, pero waray nim Jesus sa kinabuhi. Mas sad iton, di ba, nga maratang it times nga fulfilled ka, buo ka, ngatanan mo naabot an imo mga pangarap, pero pag dumatong it panahon, naabot mo ngani an mga pangarap, pero waray nim Ginoo ha im kinabuhi. Di ba? Ano kaya it mangyayari hit nga tawo, lalo na kapag dumatong it judgment day, nga waray nim Jesus ha im kinabuhi? So, yana, worth it ba nga i-give up ta, nga mag-sacrifice kita para kan Jesus? Just like what John did in this passage. Katulad han ginbuhat ni John nga It cost his life, di ba? An kapalit an iya kinabuhi nga namatay hiya. Dara la han iya pagtuligsa kan Juan, kan Herodes, ngan kan Herodias, di ba? Worth it ba an sacrifice ni John? Tas nasugad pa han kuan, han aton dinhi pagbabasahon. Ayaw kita kahulop, kasi it kaharian hin Ginoo, diri it hiya mapipirdi hit mga evil things, hit mga magraot nga ginbubuhat. Di ba han kamatay ni Juan Bautismo, an aton Ginoo, waray katapos didto han kamatay ni John. Nagpatuloy an kaharian han Ginoo paagi han pagmiministry ni Jesus nga, di ba, eventually din, han kalaunan din, nangyari din kan Jesus, di ba? Jesus died for us. Di ba? Namatay hi Ginoo, at an sakripisyo inihatag kan Jesus para ha at. Kasi, kun hin-o man nga mga tawo nga mababag-o ni Ginoo, nga gagamiton ni Ginoo, babag-ohon da man niya it kalibutan. Sugad ha aton, sugad kan Jesus. Hi Jesus, ginamit han aton Ginoo para bag-ohon da man it kalibutan. So, makikita ta didto nga an kamatay ni John the Baptist, di ba, an tagapagbautismo. Usa la it hiya nga picture nga makikita ta nga may mangyayari nga mga karautan dinhi ha kalibutan. So, makikita ta liwat didto nga, di ba, diri talaga ngatanan nga tawo masunod kan Jesus. Dinhi han at istorya, hi Herodes nakilala kan Jesus, di ba? Kilala niya hi Jesus. Pero despite nga kilala niya hi Jesus, waray hiya tuo, waray hiya pagsunod. Kasi, di ba, hiya kilala niya hi Jesus, pero diri niya aram an katotohanan. So, dinhi han nga aton nga istorya, nga aton nahibaroan han passage nga may-ada talaga mangyayari nga diri maupay hit aton kinabuhi, di ba? Sabi nga, "Bad things happen in this world, but the power of God is greater than the power of evil." So we should still be faithful to God no matter what happens. So, damo talaga nga bagay nga mararaot it mangyayari ha kalibutan. Pero remember, hinumdumi niyo nga it kapangyarihan hit Ginoo is mas dako pa hit kapangyarihan hit mga magraot nga bagay. So, ayaw kamo kahadlok. Ay, no matter what happened, ayaw kamo kahadlok. Kasi it aton Ginoo, it aton Ginoo faithful ha aton, kaya dapat kita liwat paging faithful kita ha iya bisan ano it mangyari. Di ba? Nasugad nga han akon istorya nga, "The kingdom will be rejected by fools." Nasugad didto ha Luke 17:25. "But first he must suffer many things and be rejected by this generation." Di ba, han panahon, di ba, ni Jesus, han nga panahon nira nga, di ba, nag-suffer talaga hira hin damo nga mga pangyayari han ira kinabuhi. Ita-translate ko ha Tagalog. May-ada ko Tagalog nga kinuha. Pero mas okay kasi an English, ano, ate, pag Tagalog na kasi, diri na hiya. Nasugad didi han Tagalog. Ngunit kailangan munang magdanas siya ng mahirap at itakwil ng salinlahing ito. So, asya na nangyari, di ba? Diri talaga damo an nagsunod ha iya, damo an nag-reject ha iya. So, an aton ginbasa last Matthew 13 kan Jesus, di ba? Didto ngani hat nga nagtipon-tipon hira han mga didto ha church. Maaram na hira, kinita na nira an himala, pero ira la gihap gin-reject hi Jesus. Nasugad naman didi han ha Romans 12:1, nasugad Tagalog. Kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang buhay ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal, at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Di ba? Nasugad didi, ialay nyo ang inyong buhay. Ialay ta it aton kinabuhi hi Jesus. Live for Jesus. It at kinabuhi, ialay ta hit aton Ginoo. Magkaroon kita hin pag-surrender. Di ba kapag nagkakaroon kita hin pag-surrender nga igsa-sacrifice ta it sarili nga igsu-surrender ta kan Jesus nga gintatanggal na nim it control nim hit im sarili. Control nga, Lord, ini nga bagay, di ko na ini karuyag kontrolon. Ikaw na it pagkontrol. Lord, kun it ak pagbaya hit ak kasangkayan, part it akon pag-sacrifice. Nga ini ak pag-sacrifice, nga pagbaya hit ak kasangkayan, magli-lead ngadto ha imo. Lord, buligi ak nga maging strong ak, nga maging makusog ak, hin nga journey nga ak paglalaktan ngadto ha imo. Di ba? Sugad nga sakripisyo nga may guidance kan Jesus. Sugad liwat, di ba, ha aton, damo nga sacrifice aton, it aton pagbubuhaton nga, di ba, may-ada ta family nga permi iginpe-pray. Nga minsan makikita nim, Lord, ambot, hi ako minsan kasi, nasugo ak, Lord, diri ko karuyag gu-give up hit pagtawag hit akon pamilya. Lord, di ko karuyag nga i-give up hira, it ak pamilya. Lord, keep pursuing them. Kasi, di ba, sugad ha ak, ha amon, diri man kami ngatanan Christian, di ba? Diri kami ngatanan nagche-church, tam pamilya. Pero nasugo ak kan Jesus, Lord, buligi ak nga maging strong ak, nga it akon faith humalarom, nga permi ko la hira igdungog ngada ha imo, nga patuloy ko hira igdungog ngada ha imo. Kasi permi ko la, aram nim kon ano tak permi iniisip, hi ako, hi kamo ngatanan nga aanhi yana namamati. Parte kita han igin-pray han tawo nga nag-pray para ha at, di ba? What if an tawo nga nag-pray para ha at, ginive up? Nga ginive up hiya han kahalaba nga panahon nga nagpe-pray hiya, diri ta aram kon pira hiya, kon ilang months bag-o kita sinagot han tawag ha at ni Jesus. What if kon hi Ate Sasa ginive up ha am? Permi ko la iniisip, what if hi Ate Sasa kon ginive up ha am, han iya pag-pray ha amon, pagtawag ha amon, pag-reach out ha amon? Edi waray ko Jesus ha akon kinabuhi kay hi ako, iniisip ko la permi kapag iginpe-pray ko tak friends, tak family nga, Lord, na diri ak nga gu-give up ak. Di ba? Kaya, we are blessed nga kita yana nga aga. Sobrang blessed kita nga han mga, part kita han mga sacrifice han nira Jesus, nira John the Baptist, part kita han ira mga sacrifice, han mga disipulo ni Jesus. We are part of their sacrifice nga yana kita, nanhibaro kita, nagpakabati kita han pulong han Ginoo, dara han ira mga pagsasakripisyo, di ba? Most of all, han sacrifice ni Jesus para ha aton bag-ohon an kalibutan, nga hiya an magpasan han aton mga kasalanan para ma-save kita. So, ano naman it aton bubuhaton, hina, nga nahibaro na kita, nga maaram na kita hit mga pulong hit Ginoo, nga nakakabati kita hit katotohanan ni Jesus. Yana nga adlaw, karuyag ko nga hi kita ngatanan maging mas mabuti kita nga follower ni Jesus. Maging mas faithful kita nga humalarom it aton mga pagtuo ha iya. Diri ko sinisiring nga karuyag nga magpakamatay kita katulad kan John the Baptist. Pero tak sinisiring nga maging faithful kita nga kun ano man nga sacrifice, ano man nga mga bagay nga pangarap ta nga bubuliwan ta dinhi para la hingadto kita hit kaupayan kan Ginoo. Sana dumatang it adlaw nga willing kita bayaan it nga mga bagay nga nakakaulang hit at pagsunod kan Jesus. Kasi, ay ginpakita ha at dinhi nga mas okay pa nga it aton ulo yaada hit pinggan kaysa hit puso nga punong-puno hit karautan. Di ba? buhi ka nga nasusunod nga it im mga karuyag hit im kinabuhi. Pero waray man im Ginoo hit im kinabuhi. So, mas okay pa nga tulisan kita sa dumating it panahon nga masiring ta, mas okay pa nga tulisan ak hit mga tawo, pagtaw-an ak hit mga tawo kay nagsusunod ak kan Jesus. Pero nadiri ak nga nabubuhi ak hit kinabuhi nga usa ak hit mga tawo nga nagtatamay, usa ak hit mga tawo nga diri nagsusunod kan Jesus, di ba? So, mas okay pa nga ialay ta, i-devote ta it at mga oras, it at mga kinabuhi hit aton Ginoo, hit pag-aram ta, hit aton pagkilala ha iya, kaysa hit kinabuhi nga waray la, nga we're just trying to please, nga karuyag ta la magpasikat dinhi ha kalibutan. Minsan sinasayang ta it aton oras nga, di ba, hi ako kasi may-ada ko sangkay nga karuyag niya makilala hi Jesus, pero at the same time, nag-e-enjoy pa hiya hit iya kinabuhi nga masaya hit iya kaibigan, nga nagkakaroon hiya hin time hit iya kaibigan. So, han Sunday, gin-invite ko hiya mag-church. Tapos, nasugad hiya, "Ay, waray ko time kasi mag-iinom kami hit Saturday night. So, di ak makakasimba hit Sunday night." So, sana kita ngatanan dinhi, no, it aton mga sangkay, kita, it aton pamilya nga dumatang it time nga i-devote, dumatang it time nga i-give up de manera it sugad nga mga bagay nga mga temporary la nga mga kasiyahan. Dinhi nahibaroan ta liwat kan Juan Bautismo nga nasugad ha kuan. Ita-translate ko na la after. Better to lose your head being faithful to God than to keep your head trying to be acceptable to man. Nasugad nga, mas okay pa nga mawarayan ka hin ulo, maputulan ka hin ulo, hit im pagiging faithful, hit imo pagtuo kan Ginoo, kaysa nga ira it im ulo, may-ada nim ulo, nga tina-try la nim nga ma-accept ka hit mga tawo. Di ba kasi hi John the Baptist, pwede man nga diri hiya maputulan han ulo kun nanahimik na la hiya, di ba? Kun nanahimik na la hiya nga iya na la gin-phrase, iya ginkuan hi Herod nga wara niya pagyakni, ginalang niya, pero diri. Kasi di ba, hiya naniniwala hiya nga it katotohanan dapat hibaroan hit mga tawo nga nagbubuhat hin diri maupay. So, kita, di ba, sana ma-bless kita nga dumatang it aton panahon nga, let's try, i-challenge ta it aton mga sarili nga, pakiana ta it sarili kun ano ba it aton pipilion. It im loyalty hit mga tawo nga nakapaligid ha im, nga namaghihirayo ha im hit Ginoo, or it im loyalty ngadto kan Ginoo. So, i-challenge ta it aton kinabuhi, it aton, kita it aton sarili, i-challenge ta nga, paano ta ba malalabanan it nga mga bagay nga naghihirayo hit aton pagtuo ngadto kan Ginoo. So, di ba, aram, di ba, nasugad ngani didto ha church, ha nagsimba kan Sunday nga it iyo relationship kan God, diri nabubuo hit Sunday church la, which I truly believe nga diri talaga nga hit Sunday church la magkuan kita hin commitment, ipagpakita it aton commitment, it aton pagtuo ngadto kan Ginoo. Paano? Nakaka-bless nga hi kita, may-ada ta morning prayer, a devotion every morning. Nga minsan, di ba, hi kita ngatanan dinhi, every morning, diri kita happy magmata, diri permi kita happy, di ba? We're not always happy to attend. We're not always have the energy. Waray ta permi energy umattend kada aga. Wherein, hi ako ngani, hin aga, nagmamata ak hin alas 6 kasi tak alarm permi alas 6. Pero minsan ginhuhulat ko nga tawagan na kasi gipupuyati ak, or minsan karuyag ko pa kumaturog hin halaba. Minsan Minsan ngani, nagbabasa ak hit passage na it kabilang mata napiyong pa. Di ba, we're not everyday happy. Diri kita permi masaya nga maghatag hin commitment hin time ngadto kan Jesus. But praise God. Di ba, hit kalagitnaan, nabi-bless kita nga, "Lord, thank you, thank you, Lord, yaanhi pa ak, nagbabasa pa ak hit im mga pulong. Thank you, Lord, nakabati ak. I'm so blessed and thankful," di ba? Nasugad pa dito nga, it aton pagtuo kan, it aton faith, it aton pagtuo ngadto ha aton Ginoo. Usa it hiya nga paniniwala, usa it hiya nga action. Naniniwala ka, magkaiba kasi naniniwala ka la, like, masugad ka la, oo, naayon ak kan Jesus. Pero kun hit imo mga ginbubuhat, hit aton mga action, taliwas hit aton pinaniniwalaan, then, waray la liwat hiton saysay. So, mag-trust kita hit aton Ginoo, maging faithful kita ha iya, ngan ayaw kita kahadlok hit mga trials, mga challenges. Remember that God is in control. Remember that God is greater than the power of evil. Mas makusog hiya. Dapat pirmi ta hinunumdumi nga kun ano man nga mga karanasan ha kinabuhi. Di ba, sugahat ha banuyo, ha iyo. Kamo ha banuyo. Kasi, mas nararanasan niyo it pangtutuligsa hit mga tawo, it nga mga parang nababati ta ha paligid. Mas nararanasan it niyo dida ha banuyo. Pero ayaw kita kahadlok. Ipag-pray ta nga ayaw, diri kita mahadlok, dumatang it mga panahon nga sugad nga diri kita mahadlok kasi pirmi ta hinumdumi that Ginoo it may-ada kontrol. Nga mas malakas hiya hit nga mga tawo nga yadi ha paligid nga nagsusulay ha aton. Magkaroon kita hin faith, maging faithful kita pirmi ha iya, diri kita mahadlok, kasi hi Jesus, aton Ginoo, faithful pirmi. Di ba? Pirmi hiya faithful ha aton. So, sana, han aton nahibatian yana nga aga, na-move kamo, nga nahibaroan niyo nga kung gaano kaupay magsunod hit aton Ginoo, nga okay la nga i-sacrifice ta, nga bayaan ta it aton mga pansarili nga mga karuyag pagsunod hit aton Ginoo, kaysa hit kinabuhi nga waray Ginoo. Sana na-bless kita yana nga aga, may-ada ta nahibaroan nga kada aga nga namamati kita, nga magbubunga nga tanan hit aton mga sakripisyo. Kasi yana nga aga sacrifice in, di ba? So, hikamo dida ha banuyo, di ba, may-ada man it iyo mga buruhaton, hin mga nanay, hi Ate Sasa, hi ako, sacrifice niya it ginbubuhat, di ba? Pero ayaw ta isipa it kakurian nga ginbubuhat ta. Pirmi kita ma-bless. Bisan makahurubya talaga, makahurubya talaga, di ba, magmata hin agahi. Pero nakaka-bless nga nalalagpasan ta hiya every day, and we are blessed to have God in our lives. Praise God. Salamat han pamati. Sana na-bless kamo. Magdadagdag na la hi Ate Sasa. Thank you po. Ituloy na la it prayer, Insi. Ah, sige. God bless. Ay, day, tatay. Sige, magpe-pray ak. Hatag ta it aton mga sarili, presensya ngadto ha aton Ginoo. Yes, Lord God, our Father, damo nga salamat po yana nga aga, Lord, nga han imo pulong nga iginpahibaro mo ha amon yana nga aga nga, Lord, nga mas okay pa, Lord, nga maputo la it amon ulo hit pagsunod ha imo kaysa hit waray Ginoo, Lord, nga ipi-please nam it mga makamundong bagay. Salamat, Lord, nga iginpahibaro mo ha amon yana nga aga nga ikaw it nagkokontrol hit ngatanan. nga mas madako pa it imo plano, it imo kapangyarihan kaysa hit nga mga bagay nga nagsusulay didi hit amon mga paligid. Salamat, Lord, nga igin-remind mo kami yana nga aga nga maging faithful la kami ha imo, O Lord, nga diri kami mahadlok, nga magsunod kami la ha imo, Panginoon. Salamat, Lord. Salamat, Holy Spirit, han kaaram nga ginhatag mo ha imo, Lord, nga i-bless mo an ngatanan nga namamati dinhi, Lord. Lord, nga ikaw it amon permi pipilion, nga magko-commit kami nga magkaroon hin time ha imo, nga pipilion namon nga magsunod ha imo, Panginoon. Salamat, Lord, hini nga kaaga, hit pagpukaw ha amon. Salamat hit mga kaparaanan nga nakakabati kami hit imo mga pulong. Lord God, patuloy ko, Lord, nga pinangangaro it paglinis hit amon mga kasingkasing, hit amon mga hunahuna. Lord God, patuloy ko, Lord, nga pinangangaro it kapasayloan hit amon mga kasalanan. Buligi kami nga mabayaan na namon it mga bagay nga diri nakakaupay ha imo atubangan. Lord, tinataas ko ha imo it mga tawo nga yaanhi nga namamati, kanda Ate Nilda, kanda Kuya Jason, kan Ate Joms, kan Nanay Delia, kan Ate Sasa, kan Ate Tele, kanda Ate Belinda, kanda Ate Sol, sangkay ni Ate Sasa, kanda Nanay Junette. Lord, iginpe-pray ko, Lord, it mga tawo nga yaanhi nga nakabati han imo mga pulong, nga gamiton mo it ira mga kinabuhi, Panginoon, nga hira liwat in pagdadad-on nira it imo mga pulong ngadto it ira pamilya nga may-ada pagtiwala ha imo, Lord, nga permi kami maninindigan hit imo pagmamahal para ha amon, Panginoon. Lord, tagi kami hin kusog, wad-a it mga kahadlok hit amon mga kinabuhi, Lord, hit pagsamuwak hit imo mga pulong. Lord, buligi kami, Lord, nga diri kami gum-give up, diri kami bumul-iw hit tawo nga amon ginre-reach out. Nga patuloy namon hira idungog ngada ha imo, Panginoon. Lord, buligi kami, it am mga pamilya, it am kasangkayan, nga amon igin-aabot ngada ha imo, Lord, nga ikaw it magpakilala ha ira. Nga ikaw, Lord, it magbasag it ira mga magtig-a nga mga kasingkasing, nga magkamay-ada hira, Ginoo, Panginoon, nga makita nira it imo liwanag. Nga makilala ka nira, Lord, nga ikaw in banal, nga ikaw in faithful, nga ikaw in Ginoo nga mapagmahal, nga ikaw in Ginoo nga nagmamahal, nga yaada para ha amon. Lord, patuloy ko nga igintataas ha imo it akon kinabuhi, nga patuloy mo gamiton, nga patuloy mo ig-bless. Salamat, Lord, hit kaaram. Salamat, Lord, hit kasingkasing nga ginhahatag mo ha akon. Lord, buligi ak, Lord, nga maging ilaw ak hit kasangkayan, hit akon bug-os nga pamilya. Salamat, Lord, hit patuloy nga pagtawag, patuloy nga pag-akbay ha akon, Panginoon. Lord, kon dumatong man it mga trials, panghihina hit ak kinabuhi, ayaw ak bul-iwi, Lord. Lord, salamat kay nakilala ta ikaw. Salamat, Lord, kay gintawag ak nim. Salamat, Ginoo. Patuloy ko, Lord, nga itataas ha imo it ak bug-os nga pamilya. Salamat kinabuhi ni Tatay nga i-surrender niya. Patuloy niya nga i-surrender iya kinabuhi ha imo. Mamuhi hiya para ha imo. Tinataas ko ha imo it kinabuhi nira Nanay, ni Mana, Mimi, ni Ate Sharon, ni Kuya Tantan, ni Kuya Melvin, Ate Jocelyn, Kuya JC, Ate Maris, Kuya Rick, Kuya Ginalyn, Mimi Neryo, ngatanan nga pag-umangkon, Panginoon. Magliwanag ka hit ira kinabuhi. Pakilala ka na nira, Panginoon. Salamat, Lord. Patuloy ko nga itinataas ha imo it kinabuhi ni Ate Sasa liwat. Salamat, Lord, hit iya kaaram nga nanggagaling ha imo. Patuloy mo hiya, Lord, nga i-bless. Tagan mo la hiya, Lord, hin maupay nga pang-angatawan, Panginoon, nga damo pa nga tawo it iya ma-reach. Tinataas ko ha imo, Lord, it mga pangangailangan hit mga tawo nga yana anhi. Tinataas liwat namon, Lord, yana hi Kuya Jerome nga adto hospital, Panginoon, nga ikaw, Lord, it mag-bless, Lord, it mga doktor didto, gamitan mo it mga gamot. Yes, Lord, Father God. Tinataas namon nga tanan, Lord, it may mga sakit, kun ano man it pangangailangan, mapa-financial man, Panginoon. Lord, tinataas ko it amon simbahan didto ha Panuyo. Lord, bantayi it amon church. It pastor, Lord, nga tanan, Lord, it nag-o-organize, nagtututdo. It tawo nga nasulod ngadto, Panginoon, nga pirmi hira ma-bless, Panginoon. Buligi kami, Lord, nga maging kaparaanan liwat kami, Lord, nga gagamitan mo nga tanan nga nakakabati ha imo, Lord, nga it amon mga kabarangay ha Banuyo, Lord, magkakaroon hin pagkilala ha imo, Lord. Yes, Lord, Father God, ma-bless kami yana nga aga. Nga diri la yana ha aga, Lord, it amon pagtawag ha imo, kundi hanggang ngada hit kagab-i, Panginoon. Salamat, Father God, i-bless it amon mga buruhaton yana nga aga. Salamat pagmamahal. Patuloy ka naming sasambahin, patuloy ka naming papasalamatan sa buhay na pinagkaloob mo sa amin. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang Jesus. Amen and amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Insan, pag-share. Salamat han prayer. Praise God.